Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Федераци программине республикӑн Чӑваш этнопаркӗ кластерне кӗртнӗ. Вӑл икӗ проектран тӑрать. Шупашкар районӗнчи Ясна туркомплекс тата Шупашкар 500 ҫул паркра Амазони этнокомплекс тума палӑртнӑ. Проекта паян Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин правительство ҫуртӗнче ирттернӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енре экологи лайӑх, канмалли тата сипленмелли условисем хӑтлӑ. Апла пулин те Раҫҫейре пурӑнакансем ют ҫӗршыва кайма кӑмӑллаҫҫӗ. Республикӑн туризм рынокӗнчи конкурентлӑхне ҫӗклес, вӑл ҫӗршывӑн малашлӑхлӑ туризм зонисенчен пӗри пулса тӑтӑр тесе Чӑваш Ен Правительстви чылай ӗҫ тӑвать, предпринимательсене тӗрлӗ енлӗ пулӑшать. Сӗнтӗрвӑрри районӗ, ҫав вӑхӑтрах Шупашкар районӗ. Чӑнах та питӗ савӑнтарать. Тӑвай районӗ питӗ лайӑх ӗҫлесе пырать ҫакӑн пек турист, туризм, туристсене илӗртес туса пыракан ӗҫсемпе. Ҫав вӑхӑтра каласа хӑварас Йӗпреҫ районӗнче. Пирӗн ҫак эп каланӑ районсенче паянхи куна илсессӗн ҫакӑн пек пысӑк мар туристсене кӗтсе илмелли центрсем паян уже хӑпарса пултарчӗҫ. Илсе каласа хӑварас килет уйрӑмах Тӑвай районӗ пирки. Кӑҫал эпир чӑнах та Тӑвай районӗнче ирттеретпӗр Чӑваш Ен уявне. Чӑваш Ен уявне ҫак уява килӗшӳллӗн ирттереп уҫас тепӗр эпир Нарваш Нарваш ялӗнче калӑпӑр ял туризм центрне. Чӑнах та кунта питӗ пултаруллӑ предпринимательсем ӗҫлеҫҫӗ, питӗ хӑтлӑ ҫуртсем туса йӗркеленӗ. Ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ кам пулӑ тытма юратакан туристсем валли уйрӑм кӳлӗсем йӗркелесе хунӑ. Чӑнах та пысӑк хуласенчен килсе канмалли, канма ҫынсем валли условисем тунӑ тесессӗн те юрать. Туризма аталантарма тивӗҫ программӑсем Чӑваш Еншӗн кӑна мар, Атӑлҫи округӗнчи экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫ аталанӑвӗшӗн те пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ Иван Моторин. Чӑваш Ен этнопаркӗ кластер икӗ проектран тӑрать. Вӗсем пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Амазони этнокомплекс турист маршручӗн пуҫламӑшӗ шутланать. Шупашкар районӗнчи Ясна вара ӑна тӑсаканӗ. Проекта 2017-мӗш ҫулччен пурнӑҫа кӗртмелле. Укҫа ҫителӗклӗ пӑхса хунӑ. Министрсен Кабинечӗн председателӗ тӗллевсене вӑраха ямасӑр пурнӑҫламаллине, ку енӗпе уйрӑмах хула администрацийӗн министерствӑсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемеллине каларӗ. Чӑваш этнопаркӗ пирки тӗплӗнрех спорт министрӗн ҫумӗпе Алексей Яковлевпа ҫӗнӗ хыпарсем хыҫҫӑн калаҫӑпӑр. Урамра уҫӑлса ҫӳренӗ чухне Павловсен йышлӑ ҫемйине курсан ҫынсем тӗлӗнсе пӑхаҫҫӗ. Вунӑ ачаллӑ хӗрарӑма кашни кунах кураймастӑн-ҫке. Нумаях пулмасть вӗсене Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Ашшӗ-амӑш мухтавӗ орденпа чысланӑ. Ҫак наградӑна 2008-мӗш ҫулта пуҫарнӑ. Павловсем патӗнче хӑнара пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулчӗ. Ултӑ хӗр тата тӑватӑ ывӑл ҫитӗнтереҫҫӗ Алексейпа Ольга Павловсем. Мелани аппӑшӗпе пиччӗшӗсене пӳрне хуҫлатсах шутлать, кама та пулин манса каясран питӗ шикленет. Моя семья Сима, Фрося, Таня, Дема, Лиза, Коля, Ваня, Сава, я Харита. Ячӗсем пӗринчен тепри хитререх. Вӗсене чиркӳ календарӗпе суйланӑ. Дамиан ҫуралсан мӑшӑр чылайччен тавлашнӑ, уйӑха яхӑн ят шыраса пурӑннӑ. Паттӑрлӑхшӑн, чун ҫирӗплӗхӗшӗн, тивӗҫлӗ воспитани панӑшӑн июнӗн пӗрремӗш тӗлне Павловсене Кремльте патшалӑх наградипе хавхалантарнӑ. Чӑваш Енре ҫак сумлӑ ордена вӗсем тӑваттӑмӗш илчӗҫ. Ачасенчен асли 18 тултарнӑ. Вӑл Мускавра истори енӗпе аслӑ пӗлӳ илет. Кӑҫал вунпӗрмӗш класран вӗренсе тухакан Татьяна филолог пуласшӑн. Пултарулӑха ачасем ӳнер тата музыка шкулне ҫӳресе туптаҫҫӗ. Пушӑ вӑхӑтра фортепиано умне ларса тӑватӑ алӑпа выляма хӑнӑхаҫҫӗ. Пысӑк хваттерте хӑтлӑ та тирпейлӗ. Килти ӗҫсене ачасем черетпе тӑваҫҫӗ. Шӑмшака ҫирӗплетме спортзал пур. Уроксем тума та пӳлӗм уйӑрнӑ. Кил хуҫи пачӑшкӑ пулнӑран кашни канмалли кун тӗн уявӗнче Павловсем хорта юрлаҫҫӗ. Мӑнкун Сурхури вӑхӑтӗнче тӗрмере ларакансем патне ҫитсе спектакль лартаҫҫӗ. Ҫак сӑваплӑ йӑлана вӗсем малашне те тытса пырасшӑн. Всего дана, всего полюби, Сердечком свечечкой засветись, Тогда как рыба в речной глуби Вверху увидишь иную высь. Ашшӗ-амӑш мухтавӗ ордена 7 ача ытла ӳстерекен ҫемьесене параҫҫӗ. Чи кӗҫӗнни 3 ҫултан аслӑрах пулмалла. Пӗр-пӗрне пӗрре курса килӗштернӗ Алексейпа Ольга пурнӑҫри терт-нушана ҫӗнтерме ачасем вӑй-хӑват панине палӑртаҫҫӗ. Хӗрсемпе ывӑлӗсем те пӗр-пӗрне хисеплени, пулӑшма яланах хатӗр пулни тӳрех сисӗнет. Кашни хусканура ачашлӑх, юрату ӑшши. Вӗсем те ҫитӗнсен йышлӑ ҫемьере пурӑнасшӑн. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Александр Петров, Республика. Чӑваш Республикинче контртеррористла операцисен управленийӗ ирттерекен вӗрентӳ вӗҫленчӗ. Вӑл 4 тапхӑрпа иртнӗ. Сывлӑш тата шыв десанчӗсем ҫар вертолечӗсенчен анма, вӑл шутра ҫӗрлехи вӑхӑтра та вӗҫме пултарнине тӗрӗсленӗ. Сценарипе вӗрентӗве хутшӑнакансем шыв тата мина чӑрмавӗсене ҫӗнтернӗ, диверсантсене тӗп тунӑ. Республикӑшӑн пӗлтерӗшлӗ инфратытӑма хӳтӗлеме тата сыхлама хутшӑннӑ. Унтан террористсем Чӑваш Ен теплохода ярса илни паллӑ пулнӑ. Террористсене тӗп тунӑ, теплоход ҫинчи ҫынсене ирӗке кӑларнӑ. Раҫҫей хӑрушсӑрлӑх службин Чӑваш Енри управленийӗн пуҫлӑхӗ Сергей Сафронов вӗрентӗве лайӑх паллӑпа хакланӑ. Июнӗн 11-мӗшӗнче Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх фрончӗн йӗркелӳ съезчӗ иртет. Чӑваш Республикинчен унта кам каяссине регионти йӗркелӳ комитечӗн ларӑвӗнче палӑртрӗҫ. Ҫак чыса Промтрактор пӗрлешӳн токарӗ Геннадий Субботин, Петр Елуков фермер тата Владимир Путинӑн шаннӑ ҫынни Геннадий Матвеев тивӗҫнӗ. Ларӑва Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева та чӗннӗ. Ял хуҫалӑх предприятийӗсем ака ӗҫӗсене вӗҫленӗ. Ҫитес канмалли кунсенче чылай районта акатуйсем кӗрлӗҫ. Ҫак уявра ҫурхи ӗҫсене пӗтӗмлетесси, ҫӗр ӗҫченӗсене чысласси йӑлана кӗнӗ. Республикӑра ҫурхи культурӑсем 260 000 гектар йышӑнаҫҫӗ. Пурӗ ӗҫсем 577 000 гектар ҫинче иртеҫҫӗ. Ҫӗрулми 11 000 гектар йышӑнать. Малтан палӑртнинчен сахалрах ку. Фермерсем хушшинче иккӗмӗш ҫӑкӑра ҫитӗнтерес текенсем сахалланнӑ. Ҫав вӑхӑтрах техника культурисен лаптӑкӗ пӗлтӗрхинчен ытларах. Ҫуллахи вӑхӑтра ҫӗр ӗҫӗсем самантлӑха та чарӑнмаҫҫӗ. Ака вӗҫленнӗ-вӗҫленменех хуҫалӑхсем нумай ҫул ӳсекен курӑксене ҫулма тухнӑ. Ҫӗр ӗҫӗ паян пысӑк тупӑш кӳмест, ҫавӑнпа та пысӑк предприятисем те, фермерсем те патшалӑх пулӑшӑвне шанаҫҫӗ. Кӑҫал сӗрмелли-ҫунтармалли хатӗрсене йӳнӗрехпе туянма май килмен, анчах ҫӗнӗ пулӑшу мелӗсем йышӑннӑ. Ҫуракиччен пӗр гектар ҫине ҫӗнӗ субсиди панӑ вӑл. Средний 200 тенкӗ пӗр гектар ҫине, пурӗ 100 миллион тенкӗ. Но унсӑр пуҫсӑр эп каласшӑн, патшалӑх Раҫҫей Федераци хушшинче тата вӑл направлени ҫине укҫа выделять тӑвасшӑн. Пурӗ 10 миллиард тенкӗ, но пирӗн Чӑваш Республикине где-то 30 миллион тата ҫитет. Унсӑр пуҫсӑр сӗт ҫине халь пирӗн 75 миллион Раҫҫей Федерацийӗнчен килнӗ укҫа. Малашне тата, эп шутлап, где-то тоже 30-40 миллион патнелле илме пултаратпӑр. Укҫисем каярах ҫитеҫ, вӑл уборкӑна тухса кайиччен, эп шутлап, вӑл укҫисене эпир ял хуҫалӑх предприятисене, фермерсене ҫитеретпӗр. М7 трассӑн Чӑваш Республикинче вырнаҫнӑ темиҫе лаптӑкӗнче юсав пырать. Муркаш районӗнче 10 ҫухрӑм ҫинче ӗҫсем пыраҫҫӗ. Ку ҫула водительсем аван пӗлеҫҫӗ. Ансӑр пулнӑран машинӑсем яланах йышлӑ кунта. Юсав хыҫҫӑн ҫул палӑрмаллах улшӑнӗ. Строительсем Москакасси тата Калмӑккасси ялӗсем хушшинчи ҫула юсаҫҫӗ. Конкурсра Ҫӗпӗрти строительство компанийӗ ҫӗнтернӗ. Кунта ӗҫлекенсем Раҫҫейри тӗрлӗ ялпа хуларан пуҫтарӑннӑ. Москакасси ҫывӑхӗнче тепӗр ял ӳссе ларнӑ тейӗн. Ҫуртсем те, столовӑй та, мунча та пур. Строительство техники те кунтах. Хальлӗхе улшӑнусемпе схема ҫинче ҫеҫ паллашма пулать. Тӗрлӗ еннелле икшер йӗр пулӗ. Хушшинче чӑрмав. Хӑрушсӑрлӑх енчен питӗ пӗлтерӗшлӗ ку. Ялсем таврашне ҫутӑ хатӗрӗсем вырнаҫтарӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫынсем валли ҫул ҫийӗн каҫмасем тӑвӗҫ. Выльӑх-чӗрлӗх валли ҫӗр айӗнчен. Ялсене саспа тусанран ятарлӑ экрансем сыхлӗҫ. Ҫула 2015 ҫулта туса пӗтермелле, анчах объекта пӗр ҫул маларах вӗҫлесшӗн. Паян шкул пӗтерекенсем физикӑпа тата ют чӗлхепе патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытнӑ. Физикӑпа 2700 ҫамрӑк пӗлӗвне тӗрӗслеме кӑмӑл тунӑ. 800 ытла ҫын акӑлчан, вуннӑн нимӗҫ, тӑваттӑн француз чӗлхипе экзамен тытнӑ. Аса илтеретӗп, ку предметсене ҫамрӑксем хӑйсем суйланӑ. Ҫитес тӗрӗслевсем химипе тата обществознанипе пулӗҫ. Июнӗн 10-мӗшӗнче иртӗҫ. Республикӑра пурӑнакансем чӑн-чӑн спорт балетне курма пултарчӗҫ. Студентсем ӑсталанӑскер тӗнче шайӗнчи ӑмӑртура палӑрнӑ. Тӗлӗнтермӗш техника пирки малалла тӗплӗнрех. Машинӑна Мускаври пӗр аслӑ шкул студенчӗсем пуҫтарнӑ. Вӑл тӗрлӗ ҫӗршывра пулма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Тинех Чӑваш Республикине те ҫитрӗ. 2011 ҫулта Италире Формула Стьюдент автомобильсен чупӑвӗнче 17-мӗш вырӑн йышӑннӑ вӑл. Ӑмӑртӑва 40 ҫул каялла Америкӑра ирттерме пуҫланӑ. Унтанпа тӗнчипе 800 ытла команда йӗркеленнӗ. Машина пуҫтарма тӑкаклӑ пулин те ӑмӑртӑва болид пӗр хутчен ҫеҫ хутшӑнма пултарать. Унтан ӑна аслӑ шкул музейне параҫҫӗ. Мускаври автомобильпе ҫул-йӗр институтӗнчи тӑваттӑмӗш экспонат ку. Вӑл студентсемшӗн вӗрентӳ хатӗрӗ вырӑнӗнче пулӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑнни студентсемшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Пӗр енчен вӗсем машинӑна пуҫтарнӑ май хӑйсен пӗлӗвне ҫирӗплетеҫҫӗ, тепӗр енчен чупура палӑрнисене час-часах пысӑк фирмӑсене ӗҫлеме чӗнеҫҫӗ. Шупашкарсем вара болида айккинчен сӑнанипе ҫеҫ ҫырлахмарӗҫ, машинӑна ларса хак пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Мария Лысенко, Евгений Анисимов. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Тепре тӗл пуличчен.